mauhpa hpungshingkang madu shi rai. Israela hpe chyeju jaw ai, hpan ningsang chye wa ningchyang garai. Yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga law. Dai ni gaw, ya hte sha ndai hpyen yen prat na shakawn hkungga Anthem Collection hpe shapraw da ai, Sara Lahkang Myu Awng hte e, ndai shi shapraw da ai Anthem Collection hte seng na hkrum jahta, san htai galaw na matu saw shaga da hku re. Sara Lahkang Myu Awng gaw Jinghpaw Wunpawng Chyum Dap Kasuh Nawng Nang a sharin sara rai nna, ya ten hta e Ohio State University kaw e Composition Doctorate rai nga ai, DMA hpe e shakut nga ai, sara rai nga ai. Rai taw, Sara Lahkang Myu Awng, dai ni ning rai nna hkrum tsup lu hpe kabu sai. Hkrum tsup ai ten hta, ndai hpyen yen prat na shakawn hkungga Anthem Collection byin wa lam hpe e, chyi mi tsun dan ya rit. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ning rai hkawhkam hpe lu la ai, lu hpaw hpyen dan ai lam, Karai Kasang hkyen lajang ai lam re ai. Shawng nnan ndai hpyen yen prat na shakawn hkungga ngu hpe e, ndai album hpe e galaw byin wa lam gaw, nambat langai, ngai na kraw hta e byin pru ai, hkam sha lam hpe e, ka shagawp ai, rai nna me, maga mi de ndai hpe e ka shut da n re sha, dai ni anhte Jinghpaw mungga kaw e lu jai lam yawng e chyawm shakawn lu na matu hpe e yaw shada let ndai laika hpe e galaw byin wa lam rai sai hku re ai. Dai majaw, maga mi de ndai mahkawn hpe e byin pru wa lam, npawt gaw mahkawn ka a lam re ai. Yang ndai mahkawn hpe e mahkawn kau ai jang gaw, 1912 ning, yi anhte ndai majan bai byin wa ai, hpang ai anhte amyu masha ni hkrum hkra ai, tsin-yam hta e mahta nna me e ka hkrat wa ai mahkawn ni rawng ai hku re ai. 1912 ning kaw na ka hpang ai, 1918 ning na matu hkra, mahkawn ni hpe ka mahkawng ai, dai na me e dai ning 1919 ning ngu hpe e ndai laika buk hpe e galaw shapraw ai madang de shadu lam re, ngu na me e shawng na lam hku na, shawng na daw na tsun yu hku re. Mahkawn buk hpe yu shaloi gaw, anhte KBCSA music magam dap hku na me e lit la dip shapraw hpe mu ai. Yang gaw anhte KBCSA music magam dap a hpawn rai nga ai, Sara Lakying Hkawm Lung hku na mung ndai Anthem Collection hpe e shapraw ai a yaw shada lam, shapraw byin wa lam hpe e, bai mi tsun dan ya rit. Grai chyeju kaba sai, yawng ngwi pyaw nga mu ga. Anhte KBC USA ginwang music magam dap kaw nna, ndai yu hkum mahkawn buk Anthem Collection hpe lu galaw shapraw dat ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa chyeju shakawn ga ai. Ndai mahkawn buk byin pru wa na matu, mahkawn ni hpe ka ya ai, Sara Myu Awng hte, ndai mahkawn ni hpe hkawn lajang ya ai, layout design ni hte karum ya ai, kahpu kanau, kanau kana ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai lam tsun yu hku re. Anhte ndai mahkawn buk galaw shapraw ai lam a yaw shadawng shada ai lam gaw, anhte madang dep ai yu ngwi ka hpaji hte ka shalat da ai, anhte amyu sha ni nan ka shalat da ai mahkawn ni hte, Karai Kasang hpe shakawn, nawku daw jau lu na matu rai nga ga ai. Matut na, anhte jai lang ai mahkawn yu ngwi ni hpe mung, madang sharawt na matu rai nga ai. Sha n-ga, htawm e hpang e, anhte kashu kasha ni, anhte a yu ngwi mahkawn ni hpe sawk sagawn wa ai shaloi, ndai mahkawn ni gaw shingdep shingtau tai lu na mung anhte yaw shada ga ai ngu. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng, ndai mahkawn buk hte ndai CD lahkawng yan kumhpawn da ai re, ndai hpe chyeju hte n-gun jaw la mi ngu, akroi anoi lajin dat ai law, grai chyeju kaba sai. Nang gaw ndai Anthem Collection nga hte maren i, dai choir hte anthem gaw gara hku shai kun ma, dai mi tsun dan ai. Rai nga ndai anthem n nga, ndai choir n nga, ndai ni gaw mahkra gaw, anhte ndai, anhte a mahku yu ngwi hte e shakawn ai mahkawn hpan ngu na mai tsun ai. Rai gaw, ndai hpe npawt ndung hkre rau ngu na labau hkringhtawng galu na gawn nga yang gaw, anhte dan tsun ai gaw n rai taw i. Dai rai majaw gaw, kadung de hku tsun ga jang, choir ngu ai ga hpe shawng anhte gaw, na ga na re ai, grau na manu ai, tsun taw ai ga mung re ai. Rai jang, hkaw yang ngu ga hpe grau na pru wa hpe gaw le gaw chye na hku nga. Rai jang, hkaw yang ngu grau na pru wa tam, hkoro ngu na pru wa. Hkoro ngu shaloi gaw, yu hpawn na mai tsun ai. Masha law law hte na me e jawm shakawn ai, ndai kaw na yu hkrat wa ga re ai. Shaloi gaw, hkaw yang ngu tsun wa shaloi, hkaw yang ngu gaw, choir songs nga yang jaw, choir group nga yang jaw, choir sha nga yang jaw, jaw nga taw re ai. Dai majaw gaw, choir book nga yang naw jaw ai. Dai gaw, hkaw yang ngu jang, hkoro ngu ndai four part hpe e focus tawn na me e gyin shalat ai. Asa tsun yang gaw, shi mahkawn kaji hpan ai nga ya na ni, chye na majaw ma hymn book hpan hpe e shi hkaw yang ngu na tsun. Dai majaw, ndai hymn ni kaw lang ai mahkawn ga si ni yawng malawng nga gaw, anhte makam masham hte sha seng ai, ndai sacred text ni hpe sha lang tawn da ai hpe e hkaw yang na tsun ai hku re ai. Dai hta e, ndai anthem ngu tsun wa shaloi, anthem mung, ndai maga mi de hkoro ladat de hkaw lai ai gaw re ai. Rai timung, laklai ai gaw anthem ngu dat ai shaloi maga mi de shi gaw, ndai hkoro hpe e madi shadaw ai accompaniment, instrument, grau na ndai piano accompaniment, orchestra accompaniment hpe e hkan nang wa hpe mu ai. Ngu yang, nambat lahkawng laklai wa ta na, anthem ngu dat ai shaloi shi gaw religious text hte n rai mat, ga si gaw anhte makam masham lam hte seng ai n re sha shi gaw, ndai myu sha lam, mu masa lam, ndai de seng ai social text ni hpe e jai lang na, mahkawn hpe gyin shalat da ai hpe anthem ngu na tsun ai lam rai nga ma li ai. Dai rai majaw, anhte ya ndai galaw shapraw tawn da sai anthem collection ngu tsun ai sha, maga mi de Karai hpe shakawn ai zawn, maga mi de anhte amyu sha lam, anhte htunghking lam hte seng na me e, ndai hpe gyin shalat da ai mahkawn ni gumhpawn nna bang da lam re ai. Dai majaw shi hpe e anthem collections ngu na shamying lam re. Ya ndai hpyen yen prat na shakawn hkungga ngu ai mahkawn i, ndai alak mi alai rai nna, dai ni anhte yawng mung myit kaw hkra ai ga baw rai nga. Dai shaloi gaw, ndai mahkawn a ga si hte e, i ka byin wa ai lam hpe jang, ndai shi a jaw mayu ai mungga hpe mung, naw tsun dan ya rit. Ndai hpyen yen prat na shakawn hkungga mahkawn hpe nan ka byin ai lam gaw, dai sai, anhte ndai hpyen yen tsin-yam hkrum ai 7 ning daju hkrum ai aten shaloi ka byin ai lam re ai. Rai jang, ndai hpe e ka dat ai shaloi, ka wa ai shaloi, hkam sha lam hpa baw ta ngu shaloi, anhte hpyen yen tsin-yam hkrum hkra a majaw, anhte hta e ru yak ai jam jau ai lam law law re ai. Anhte tsun n dang ai, anhte myu sha lam hta e sum machyi lam law law nga ai, hkrap ngu hkrap ngoi lam anhte hkrum hkra saga ai re. Rai timung, anhte a ning re tsin-yam hkrum hkra ai kata, anhte myit taw myit hte mat ai n re sha, Karai kaw nna me n-gun lagaw nnan hpe la let, anhte hkam jan lu nga ga ai, atsam naw lu nga ga ai. Ning re tsin-yam hkrum hkra ai kata kaw na Karai hpe naw shagoi hpang gara let shakawn lu nga ga ai, ngu ai mungga hpe e jaw mayu let, ndai hpyen yen prat na shakawn hkungga ngu ai anthem hpe e ka byin ai lam rai sai. Ya, mahkawn buk hpe yu dat ai shaloi gaw, mahkawn buk 10 rawng ai hpe mu lu ai. Ngut na ndai mahkawn ni i, yu shaloi gaw ndai anhte a yan hkawn nga choir hta gaw le galu ai hpe mu ai. Rai shaloi gaw dai ni anhte nawku hpung ni hta jai lang ai shaloi, mayak ni nga na kun, ngut na gara hku jai lang yang grau kaja ngu hpe i, dai lam hte seng na ma, na tsun dan. Ndai mahkawn li hpe dat ai shaloi, nambat langai mahkawn hpan hpe lai mi shawng chye na na hku nga. Mahkawn ngu shaloi ya ndai anthem collection kaw e lang tawn da ai mahkawn malawng ga gaw, ndai secular tune, ndai pop tune ni hpe e focus la tawn da ai. Anthem nga hte maren, instrument accompany galaw gaw lawm ai. Rai timung, ndai laga part, ndai anhte masha nsen de sha, kanoi instrument ni accompany galaw ai zawn zawn ai na, galaw da ai. Ndai gaw anhte shawoi hkawn taw nga ai choir a hta laklai gaw ndai lam re ai. Masha na nsen de sha accompaniment hpe e shagawp tawn da ai, galaw tawn da ai lam re ai. Rai majaw gaw, mahkawn nan nan gaw dai hku sa taw rai majaw gaw, mayam hka lam law nga. Ndai hpe anhte shawoi na hku aten kadun sha shaman ai na hkawn nang hte chyawm gaw, dai gaw mahkoi yak nhten. Hpa majaw nga yang ndai gaw, shi na accompaniment gan da, ndai vocal accompaniment, maga mi de vocal accompaniment galaw zawn, maga mi de ndai vocal solo gan da ni lawm. I, ga shadawn ndai soprano solo lawm ai, tenor solo hte ka tawn da mahkawn ni lawm ai. Dai majaw gaw, mahkawn na gaw kachyi mi, technically mahkawn gaw kachyi mi gaw yak ai zawn gaw re ai. Rai timung, ndai gaw magam mi de, anhte na mahkawn madang, anhte na choral hte seng ai madang langai hpe e shatsaw dat ai lam re ai. Dai majaw, ndai mahkawn e madat ai shaloi, shawoi anhte na taw nga ai, choir zawn hkrai n re gaw, teng sha re ngu hpe mu lu ai. Hta n-ga na me e, magam mi de, mahkawn nkau gaw, ndai classical mahkawn zawn zawn ai na, choral zawn zawn ai na ka da ni lawm ai. Dai majaw, pop, dai ni na prat ban gaw grai lang manu ai pop tune hpe focus galaw da zawn, classical ladat hte ka tawn da mung lawm ai, magam mi de laklai lam langai gaw, anhte Wunpawng nsen hte nan ka shagawp tawn da ai mahkawn ni rawng ai hku re ai. Rau nna gaw, ndai, an na, ndai gaw Mangtu Shingni ngu ai mahkawn hpe lang da ai. Dai Mangtu Shingni mahkawn gaw, magam mi hku yu ga yang, anhte hta e bai na na yak mat sai, anhte hta e bai kalang bai lu la na, na ga na yak mat sai, anhte Mangtu Yoi Lu ngu ai, shingni Mangtu ai shaloi hkawn ai, Yoi Lu lu shaloi hkawn ai nsen tune hpe e madung tawn ai na me e, dai ni na, ndai modern, ndai choral technique, composition technique hte kayau rai na me e modernize galaw da ai lam re ai. Dai majaw, dai hpe madat ai shaloi, magam mi de anhte a kraw dung yu mwi hku nsen hpe na lu zawn, magam mi de mungkan masha ni chye na lu ai harmony hpe mung anhte na lu na re. Dai gaw ndai choir buk ting a na laklai lam re ai. Dai rai majaw, dai hpe e, yak ai hkrat ai lam hpe tsun na jaw grai law i, anhte na hkawn na yak ai hpa gaw hpa yak na re, rai timung, ndai gaw e grai rai na me e, hkap htup manu na hku rai na me e, hkying shada da lam, ndai laika buk hta mu lu na re. Ya ndai mahkawn buk hpe yu shaloi gaw, hpang law CD mung lawm ai hpe mu ai. Ndai hpe bang dat ai a yaw shada lam. Ndai CD a na gaw magam mi gaw karum la na matu rai nga. Mahkawn dai gaw e, mahkawn score hpe sha yu dat ai shaloi gaw, shuk na lu mi, yak na zawn, hkrit na zawn rai mi, mahkawn byin wa gaw, rai gaw, dai hpe re sha, mahkawn hpe shawng madat, ndai mahkawn hpe grau hkawn tawn n ta, ndai gaw harmony ga hkawn ta, ya gaw, anhte guideline lu na matu re ai. Ya na magam mi de ndai CD a na hpe madat ai a marang e, anhte ndai mahkawn a nang chying tinang rawng ai, gade sum ai ngu mung, ndai gaw anhte chye na hkam sha lu na matu CD hpe bang da. Oh, ram gaw, anhte ndai score n chye hti ni du hkra, mawtaw kaw bang shaman la ai na mai shakawn na gaw rai. Nang gaw ndai CD hpe gaw kadai ni hkawn da na ga hku galaw ta gaw? Ndai mahkawn hpe e ka ngut re hpang, ndai anthem book na matu uniqueness rai nga ra nga, anhte shawng e galai galai sai hta e galai nawng galaw ga i, ya gaw ndai hpe e galaw ai, ndai hpe ya tsun ai ma, magam mi de karum la na matu re ai, shawa hpe e ndai hpe e jaw chye na matu re ai, anhte sharin na law law lu na matu mung re ai, dai hta ndai hpe e galaw na matu, anhte nawng na hkum jawng nna, music jawng ma ni hpe e karum hpyi la ai, ndai hpe shanhte hpe, oh, studio na tsaw boi sa ai, na hpe shanhte woi hkawn e na recording galaw la ai na hpe e, ba na rai sai, dai majaw gaw, magam mi de ndai kaw hkawn e yawng ngu na gaw, anhte nawng na hkum jawng na music jawng ma ni. Sara Lahkang Myu Awng e, dai ni moi gaw anthem nga maigan sha ni ka sha anhte hkawn ga i, dai ni gaw anhte a Wunpawng tune hte nan anhte nan ka nna, ning rai na, anthem collection langai lu saga majaw gaw ndai. Anhte yawng a matu arawng la hpa rai sai, composition hte dai ni doctorate madang du hkra, hkaja nga ai Sara Lahkang Myu Awng a matu mung, na a matu mung, ndai music hte seng na, ningkam kaba langai rai sai, anhte nawku hpung hkan mung, music hpe hkaja mayu ni a matu mung, ndai gaw npawt hpang langai mi rai sai, dai majaw ndai hpe matsa na me dai ni anhte a music hpe myit lawm ai ramma ni kashu kasha ni mung n-gun lu na sai, anhte yawng mung grai n-gun lu ga ai, ngu nna i shagrau ga mung tsun mayu hku rai sai law. Dai ni anhte myu sha ni yawng mung ning re, laika i anthem collection, mahkawn laika buk hpe anhte lu saga ai majaw gaw, ndai hpe jawm jai lang, jawm jashawn ai na, n-gun jawm jaw la ga, nga tsun let ai, n-gun ai hku rai sai law, yawng mung jawm ga law. Anhte shingran, anhte shawng lam, yawng hpe tang di lu ai Madu Karai. Htani ningsin ka-up dan hta du nga, tengman lam hte n lam de, du lam woi ya na, hpa ru yawng laru du shang rai tim, Hkrit kajawng shara hpa n nga, Yehowa anhte hte nga, Yehowa anhte hte.